Mũthenya wa kwaĩla. Kethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ndambũka ya President William Ruto ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩyalika mũthenya wa katatũ kwĩ ũmũnthĩ aitambũka kauntinĩ ya Masakũ na kũvingũa mĩlatĩ kauta ya maendeeo. Mevo malelũ, waki wa nyũmba sya ndĩvi nini, sitima, masoko, katĩ wa mĩlatĩ ĩngĩ. Aineenea Kangundo na Mwala, Ruto nĩwakũlya ateti ma ũlei mamũnenge mwanya athũkũme ene nthĩ, aiweta ta mate na mũvango ona ũmwe kwa ene nthĩ. Baadaye nataka iende mpaka Tawa. Mimi nataka niwaambie hapa Machakos, tuko na barabara nyingi ambazo tumekubali ya kwamba lazima tuzitengeneze na tuzikamilishe. Leo vile vile naenda kuanzisha barabara ingine ya kutoka Kivandini kule juu, inaenda mpaka ifike Miseleni, alafu baadaye nataka iende mpaka Tawa, tuunganishe Tala, si ndio? Tala. Tunaelewana? Tunaelewana, ndugu zangu? Na barabara zingine kilomita 320 ya watu wa hapa Machakos County, hizo barabara zote tayari tumeweka pesa shilingi bilioni 1.5, ambaye ni awamu ya kwanza, na tunataka kuzikamilisha hizo barabara ndani ya miaka 2, zote zitakuwa zimekamilika. Hata ile barabara ya kwenda Donyo Sabuk mpaka Tala, sasa tumeweka pesa ya kutosha ya kukamilisha hiyo barabara. Barabara ile ya kwenda Kenanie huko kilomita karibu 25, pia tumeweka pesa shilingi bilioni 1 kuikamilisha. Ile barabara ya kutoka Nairobi, ile dual link inakuja mpaka Machakos Turnoff. Sasa tumepata pesa ya kusukuma kutoka Machakos Turnoff mpaka ifike Emali. Ndio hii dunia yote ifunguke. Si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Mnachagua viongozi ambayo mnawachagua, si mnachagua MCA? Mnachagua mbunge? Senator, governor? Si rais mnamchagua? Viongozi nyinyi watu wa Kangundo, mnawapima kwa sura ama kwa kazi? Ama mnampima kwa makelele ama kwa kazi? Mnampima kwa ukabila ama kwa kazi? Si kwa kazi? Si kila mtu anapimwa na kazi yake? Kama ni mtu ya fitina na ukabila na chuki na mambo ingine, si huyo ni mtu wa kuenda akiendanga? Ama namna gani? Kangundo hoye! Kangundo hoye! Ndio mimi nataka niwaambie, msikuwe na wasiwasi. Mnasikia watu wengine wanajaribu kushindana na sisi, lakini wanajaribu kushindana na sisi wakiwa hawana agenda, wakiwa hawana program, wakiwa hawana maono, wakiwa hawana agenda, wakiwa hawana mpango wao. Kweli, mimi nataka niwaulize, si mmewasikia hawa jamaa wale wa shares? Ati wanasema hawa wako na shares, hawa shares yao ni kidogo, hawa shares yao ni nyingi. Sio, ni ujinga? Hii serikali hapana ya watu wachache, hii ni serikali ya Wakenya wote. Ama mnasemaje jameni? Si mimi nimetengeneza serikali ya broad based, ya kuleta Wakenya wote pamoja? So mi nataka niwaambie wale majamaa wanajaribu kushindana na sisi, watu ambao hawana, na unajua ukiwasikiza, watakuja hapa, mtawasikia, watakuwa tu na maneno tatu. Watakuja waseme, "One term, Kasongo must go." Atongoi kĩvathũkany'o Kitui matongoew'e nĩ avisa mũnene wa mũvĩa wa ũĩmi Gladys Kivoto nĩmakũlya ene nthĩ ĩvindanĩ ya mbua kwĩkonĩa na ũĩmi kĩkolyo nĩ kana kũtata kũola nzaa kauntinĩ ya Kitui. Aineena kavindanĩ kala ĩtambũkĩte Kitui kya ĩtheo wodinĩ ya Ikanga kũthoima waki wa silanga wa Manzei ũla ũendee na kũseũvw'a nĩ silikalĩ ya Kitui, nĩwenda ene nthĩ kũsũvĩa silanga ũsu vamwe na syana nĩ kana kwĩsiĩĩa mĩisyo ya kũsovoka. Ningĩ nĩtwetie matinga na nĩtwĩthĩĩte tũkĩwĩnza. Kĩtumi kya silanga nĩ kwĩthĩa silanga no ĩsavĩte ũtũi wa Yongela, Kaangwani, Kathũngũ na Kĩangwa. Kwoou coverage yayo nĩ nene mũno, na twĩ na ũtanu nĩ kwĩthĩa silanga nĩtũminie kũwĩnza, na nĩwĩthĩwe ũlikile kĩw'ũ kingĩ. na ene ma nthĩ ma vaa ũtũi ũno nĩmew'a mũyo mũno nũndũ wa wĩa ũla ũnaminie kwĩkwa, na masya yu thĩna wa kĩkw'ũ nĩwathela kana nĩwapungua. Na nĩnamathuthya wĩthĩe matũmĩa kĩw'ũ kĩu nũndũ nĩ kingĩ, no makĩtũmĩe kwa ũĩmi, na sana sana o ũla ũĩmi mũnini wa kitchen gardening katika mĩsyĩ, wĩthĩe nĩmavanda malĩu na nĩmakĩtũmĩa ũndũ kyaĩlĩte kwĩkwa, maĩlĩte ũkĩtũmĩa nesa. Kĩngĩ nĩ masisye indo syĩkalĩke kũu nthĩnĩ wa wasilanga, o na syana, nũndũ tũinamba kwĩkĩa iĩa. Nĩmew'aa maĩle ũsũvĩa silanga ĩsu nũndũ mũio ũla maũa wa kwĩthĩa wa thĩna wa kĩw'ũ nĩwathela. Na nĩngyasya mawĩa ma kuma makali nĩmakwĩthĩa matonya ũmatethya wĩthĩe o na kwĩyandĩka nĩkwathela nũndũ manathooa ithimanĩ vana, na mũtũngi ũne silingi 5 na nĩkwĩkusĩsya ĩkanda. Kĩw'ũ kĩĩ nĩkĩũtũtethya kũtũmĩa mũsyĩ, o na mũndũ no avande mboka syake aketethya nakyo. Itũngĩa mũvea ĩngĩ Madam CEO Kĩvoto nĩ kwondũ wa kwĩthĩwa nĩwe ũnatũmawa nĩ ngavana wĩanĩ ũũ na silanga wenzwa. Kũu mũnatethisye wĩa mũnene, twĩ na mũvea mũnene vyũ, na kwasya we Ngai namũathime na aimwaĩlĩlya nzĩa syenyu. Mũthenya ũmwe ĩtina wa amemba ma kĩtheka kya Yatta B2 Ranch kĩla kĩ Kanyonyo Kitui Rural kũteta kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui yĩna mũvango wa kũmavetanga kĩthekanĩ kĩu, yu minista wa itheka silikalĩnĩ Frederick Kimanga nĩwavyaie itheka ndeto isu aiweta vai mũvango wa kũvenwa kwa kĩtheka kĩu. Kimanga nĩwathingĩlĩla kana silikalĩ ya Kitui kĩla ĩkwĩka nĩ kũĩkĩĩthya kana amemba metwaĩĩsya maũndũ ma ndĩthya o tondũ wĩw'ano wa kũkomboethya kĩtheka kĩu ũwetete. Minista wa itheka silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui Frederick Kimanga nĩwasũngĩa nzeke sya ngwatanĩo ya aĩthi ya Yatta B2 Ranch ĩla ĩkwa Kanyonyo na ala manawetie kana nĩmeũnyamasw'a nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui na kũlea kwĩanĩsya mawĩtĩkĩlano moo. Aĩthi aa ma Yatta B2 Ranch manawetie kana nĩmeũvetwa kũtilangĩla amemba moo sehemu sya kĩtheka kĩĩ no kwondũ wa kũvanda na syĩndũ ila maathiwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui ta kwĩnza silanga vamwe na ndovoi na kwĩkĩa sitima kĩthekanĩ kĩĩ no kana kwaĩlya ngwatanĩo ĩĩ ũndũ aĩsa kwĩanĩsw'a. Vala minista wa itheka silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui Frederick Kimanga nake waweta kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa itheka yatĩĩte mwĩao na vala waweta kana aĩthi asu kũte na mawĩtĩkĩlano ala meekĩiwe katika lease nĩ ũmaamai. Kĩtheka kĩĩ kyanenganiwe na conditions, na nĩngũsoma conditions sya lease ĩno. Ve special conditions ila syĩ katika lease ĩĩ. Na condition ya mbee ya special conditions yaĩtye, "The land shall be used for ranching purposes only." Kana kĩtheka kĩĩ kĩkatũmĩka kwa kũĩthya only. Na ve ndeto ĩsu only mwisho. Namba 6 ya special condition yaĩtye, "The grantee," ambaye nĩ B2, "shall not sell, transfer, sublet, or charge the land or any part thereof, except with the prior written consent of the county government." Kimanga nĩwaweta kana vai mwĩao wĩtĩkĩlĩtye ngwatanĩo ĩĩ ya aĩthi ya Yatta B2 Ranch kũvanda kĩthekanĩ kĩu, na kĩu kana kũtilangĩla amemba makyo plots sya kũkomboethya, aithingĩlĩla kana mawĩtĩkĩlano ma tene mayĩtĩkĩlĩtye kĩu, na kaunti ya Kitui nĩendee na kũsesea mawĩtĩkĩlano asu mekeekw'e kana kũthi ũtee namo. Mĩao ĩla mavunzya. Mwĩao wa mbee nĩ ũsu wa kĩtheka kĩĩ nĩ kya kũĩthya only. Namba 2, kĩtheka kĩĩ nĩ kya public, ndwamba kũtilanga ũthoosye. Na kethwa nĩkyatilangilwe nĩ management ila ingĩ kuma 1965. Ũmũnthĩ twĩthwa na feeder lot ĩla twĩkĩte vau. Kwoou kĩtheka kĩĩ ta silikalĩ twĩ na responsibility ya kũkĩprotect nũndũ wa andũ ma Kitui na generations to come. Vai mũndũ wĩ na mwanya wa kũkĩthoosya. O na wĩ o vo nĩwaweta kana kĩla kyathaniwe nthĩnĩ wa mawĩtĩkĩlano ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui na ngwatanĩo ya Yatta B2 Ranch kwĩ vo kwĩnza ndovoi, masilanga na kwĩkĩa sitima nthĩnĩ wa kĩthekanĩ kĩu no kana kũkĩlya cooperative ĩno ya Yatta B2 nĩkĩkwĩanĩsw'a, vala waweta kana mĩvango ĩsu nĩendee na kwaĩlw'a. Vai mũndũ wĩ na authority na resolutions isu syeekiwe matukũ 4 mwei wa 10, they violate the law, nĩ kinyume na sheria, nũndũ these terms syĩtĩkĩlĩtye mũndũ yeyote kũtilanga na kũthoosya kĩtheka kyu kana kũkĩsublease. Kwoou twĩkũlya andũ ma B2 management methwe responsible enough maatĩĩe mĩao na terms sya lease. Twĩ silikalĩ tũnengete mĩao ndaĩa, Ĩla twendie kũnewa eka 1,500 sya kwĩka industrial park, twaatĩĩie mĩao mpaka ona yu twakũlya OGM yavĩtũkĩthya resolution. Mayamba kũvĩtũkĩthya resolution syĩ kĩnyume na sheria, kũu twĩmakũlya maatĩĩe mĩao na maatĩĩe these terms. Na ithyĩ ta county government, kwĩsĩla ũtongoi wa governor waitũ His Excellency Doctor Julius Malombe, nĩtwĩthĩĩtwe tĩ support B2 nĩ kenda yĩũngame ũndũ yaũngamĩte ĩvinda ya Mũsyĩmi Ngandi e chairman, mathie kũmenzĩa silanga, twamatha kũmenzĩa boo itatũ, twamatha kũmakwatanĩsya sitima katika maovisi moo, syĩndũ ila matũkũlĩtye. Na syĩndũ isu nĩtwasiandĩkie through an MOU, ĩla twĩ na copy vano, yĩandĩkĩtwe kana nĩmatũnengae ta 1,500, naitũ tũkameka syĩndũ isu. Na survey sya masilanga, sya borehole nĩsyeekiwe, na ona sitima wathi kũthimwa, ve officials ma ministry sitũ na andũ ma management ya B2, na wĩa ũsu, na mbesa isu nĩsyĩ katika budget yitũ nĩ kenda wĩa ũsu ũla gavana waathie andũ ma B2 wĩkwe, nũndũ gavana waitũ nĩwendete ũlũngalu na ndakenganaa. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kĩlolonĩ kya kwaĩlya maũndũ ma kĩsomo Ũkamba, ve na vata mũnene wa ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ kũendeea na kũthuthw'a ĩũlũ wa kwĩthĩwa na wendi wa kũsoma mavuku nĩ kana kwĩthĩwa na ũmanyi wa kwĩana. Ũu wĩũka ĩvindanĩ ĩla silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo yĩendee na kũkũlw'a yake nyũmba sya kũsomea kana library isionĩ sya ndũanĩ kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a isionĩ syonthe nĩmakwata ĩvuso ya kũvikĩwa nĩ mavuku ma kũsoma ta amanyĩw'a ala angĩ mĩsyĩnĩ mĩnene. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwĩ ene ianda kĩvathũkany'o na ataalamu ma kĩsomo kuma Mwala. Daniel Mwongela na maũvoo. Maovisa maineena ĩvinda ĩla matwaĩĩsye walany'o wa Read Aloud, na ũla ũetete vamwe asyai na amanyĩw'a moo kũthuthw'a kwondũ wa kwĩtha maisoma mavuku kwa wingĩ, kwongelanga ũmanyi woo. Nĩmaelesya kana ve na vata wa kwĩtha mawalany'o aa ma ũsoma maitwaĩwe isionĩ sya ndũanĩ, na ene nthĩ ala me isionĩ sya ndũanĩ, na mũno mũno Ũkamba wa Mwala, kwĩtha mathengeew'e mavuku nĩ kenda amanyĩw'a na asyai moo matonye ũsoma kwa wingĩ. School to celebrate Litfest. Litfest is a celebration for lit clubs. And lit clubs are groups of students, primarily grade 4 and grade 5. They are gender exclusive after school clubs where the students are learning about reading, writing, and self-expression. Most schools or most communities may not have the literacy materials. They are still lacking books. So I think we also need to provide access to reading resources. Not every school has reading resources. You may find, go to some schools, you find they only have the textbooks that are recommended in the curriculum. So I think we also need to provide resources like reading books for the students to be able to achieve our goal, ambitious goal of 100% literacy. Wa ĩvindanĩ yu, maineena ĩvinda yĩla mamũtuva mũmanyĩw'a ũmwe na ũla ũsomete mavuku mbee wa 100 kuma walany'o wambĩĩsya, nĩmaelesya kana nĩmekũendeea na ũkwatĩanĩa na ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o na kũendeea na ũmanyĩthya ĩũlũ wa kũsoma mavuku aa kwĩanana na mwolooto mweũ wa kĩsomo. With the new curriculum of the CBE, there is a lot of work that parents are supposed to be doing with their kids, like assisting in assignment. And so we came in to work with the moms so that they get the strategies to better engage with their kids at home. Impactful and can be scaled worldwide. So we are very much honored. We are very confident about our literacy program because we know it's making a positive change. Today we have seen that we were rewarding also the students who read 25 books. And we've seen that majority of the students who read 25 books were from the lit clubs, which tells us that this is a really powerful club. This is a powerful innovation that is truly working to build the culture of reading. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa Ngũlũi, Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Maũvoo asu make Daniel Mwongela nĩmo matũnenga ĩvuso ya kwamba ũthi ũthyũmũonĩ mũnini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩtye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Mbio syaku nĩsyo ngũmbaũ syaku. Asikalĩ asesei ala maũsianĩaa na kĩkw'ũ masaa 24 kwa kũĩkĩĩthya mwĩĩ waku nĩ mũtheu na kĩla kĩndũ nĩ balanced. Kwoou, kũĩkĩĩthya mbio syaku syĩ na ũima ti ũndũ wa kwĩtanĩthya. Actually, nĩ ũndũ wa lazima. Mbio syaku nĩsyaĩlwe nĩ ũsũvĩwa. Ambĩĩsya ũmũnthĩ, ĩyĩiitĩthye, nasyo ikakũtũngĩa mũvea ĩvinda yonthe wĩkalaa thayũ. Ve ũvosyo. Iliniki sya Nature Vital syĩ vau vakuvĩ naku. Kĩmwe kĩ ngalĩko sya Mũlolongo, ĩtina wa Connections Hotel, na kĩthaa kĩ kĩvingũe kĩla mũthenya kwambĩĩa saa 2 kĩoko nginya saa 12 kwĩtũka. Masakũ kwĩ kĩliniki kya Nature Vital na kĩ vaa nthĩnĩ wa Asante Building. Nĩ nyũmba ĩno ĩkwatene na Total Petrol Station, opposite Soso Center, o vaa vakuvĩ na kwa Mũnuka. Na o na Matuu kwĩ kĩliniki vaa Cooperative Building, first floor. Ketha wĩ vaasa, no ũneene na Doctor Simon Kitusawa akaũtavya ũndũ ũkũũtethya. Kĩeleelo nĩ kĩla mũndũ ethe na ũima wa mwĩĩ mwaka ũũ. 0722 533 833. Ĩsu nĩ 0722 533 833. Ũiiti wa Doctor Simon Kitusawa kuma Nature Vital nĩ ũiiti wa kũĩkĩĩka. Ketha nũũthĩna ndũke, Nature Vital ũiitwe. Nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. We nũũmantha sukulu mũseo, ũla ũũnenga mwana waku kĩsomo kĩseo, kyusũĩte ũtũĩka, ũla wendekethetw'e, ũsesei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na maĩlu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩ mwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masakũ, o ũndũ ũmwe na Mumando, syonthe syĩ kauntinĩ ya Masakũ. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩ na mbasi sya kwĩana kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masaku. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740776531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 10 mwei wa 11 twĩ Makindu Sky Go Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 11 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 12 twĩ Matiliku Champion Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 13 twĩ Mombasa, Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembetari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 13 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 14 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 15 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Canaan Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendee na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ene nthĩ ma kĩsio kya Kĩsurutini kĩlĩonĩ mbunge kya Rabai nĩ kaũntĩnĩ ya Kilifi nĩmatwaĩĩsye maandamano ma mũuo kũleana na kĩmanza kya mbesa kĩla maaĩwe nthĩnĩ wa budget ya mwaka wa kĩlovia wa 2025, 2026, na ila nĩ milioni katĩ wa milioni 228. Ene nthĩ aa measya kana budget ĩĩ nĩneekiwe maũvĩndũku na maineekonw'a maitũla mũtĩ MCA wa kĩsio kĩĩ Kontana Mwadema kwa kũnenga ũito mĩlatĩ ĩte na ũtethyo kwa mwene nthĩ. Rashid Saaburi, mũtongoi wa ene nthĩ aa, easya kana maineeanĩwa nũndũ mbesa ii syĩneeanĩwa kwa wĩanu na kwa kũsisya ũnene wa ward. Ile bajeti tunashukuru kwamba tumewekewa mgao mzuri wa milioni 228. Wasiwasi wetu ama dukuduku yetu ni kwamba pesa zile hazikugawanywa equitable. Utapata sehemu hii iko na sub-location nne. Utapata kwamba ile population control zone haijapewa kipaumbele na pesa za kutosha. Kwa mfano, ile bajeti ya milioni 228, wakazi wa Kaliang'ombe sub-location wamekuwa allocated only 16 million out of that. Ukirudi Mtumapasa ambayo ndio control ya population ya hapa, miradi yake ni milioni 47 peke yake. Katika hizi sub-location mbili ambazo ni population control ya Rabai Kisurutini zimepewa chini ya milioni 50 out of the 228 million. Ndio tukawa tunasema we want ile budget irudi tu harmonize, at least iwe very equitable. Jambo lingine ambalo napenda, miradi ya kudumu kama matangi ya maji, kama multipurpose hall, ujenzi wa ECD school, ujenzi wa pipe za mfereji ambazo kwamba zimevunjika. Lakini ukiangalia katika ile budget ambayo imetujia, ni budget ambayo imejaa matangi ya plastiki, matangi ambayo sio ya kudumu, miradi ambayo kwamba ni ya hapa kwa hapa, miradi ambayo kwamba haitasaidia mkaazi na jamii ya Rabai kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tukajaribu kuongea na MCA wetu, hakutusikiza. Tarehe 6 tukaweza kwenda kwa County Assembly na tukaweza kuwasilisha hii petition. Tumekaa kuanzia tarehe 6 mpaka leo bado clerk hajaweza kuweka mawasiliano, spika wa bunge la Kilifi hajaweza kuita mjadala pale, wala hatujajua chochote kinaendelea. Kwa hiyo Na tũlika maũvoo meũkonia mathaũ nĩ kana ligi ya mũvĩla wa maaũ ya mũika ĩla ĩsĩkanĩe mũno ta FKF Youth Elite nĩyambĩĩsye kwa ĩvinda ya mbee ũvonge wa Masakũ. Mbee wa timu 40 syĩkonw'a liginĩ, amũika ma ĩtheo wa myaka 17, 15 na 13 methĩwa maithaũka kavindanĩ kaa sukulu ivingĩtwe. Kwĩanana na mũũngamĩi wa mũika FKF kaũntĩnĩ ya Masakũ, Festus Mũtukũ, ligi ĩĩ ĩtũmĩka kũtetheesya kũmantha inengo ndũanĩ, sub-kaũntĩnĩ syonthe sya Masakũ. Aineena kavindanĩ ka kwambĩlĩlw'a kwa ligi kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium kĩla kĩ Masakũ, Mũtukũ nĩwakũlya asyai kũvika iwanzanĩ kũkathĩĩa syana syoo. Really identify and nurture talents right from grassroots, right from the right age. And I want to thank the coaches, I want to thank the parents for giving their children permission to come and showcase their talents. Machakos has great talent, and we want to thank God because today we have played a number of matches. This is a league whereby each team is playing home and away, but being hosted in one area, and each team has played a number of three games. And surely today, through our coaches and our scouts, we've been able to see and to tap talent, talent that has not been seen in our country and in our county. Parents, is very important we encourage this, and through Her Excellency Governor Wavinya, she has encouraged us to make sure we pull up and make sure we put our kids on toes, especially now we are on vacation. We have partnered with FKF. We are having some mentorship courses going around. We have professionals giving mental health issues, talking to our kids, talking about early pregnancy talks, and also some, we have others talking about GBV. And to wrap it up, we are doing some tree planting, which is also an exercise which is a nationwide exercise, and we are doing it very well in Machakos. One of the great challenges that we have here is that with most of the teams lack facilitation and support, and this is a responsibility of the parents. Most of these football academies and teams, they are really struggling with equipment, balls, cones, equipment to train. Today tulikuwa na game mbili. Ya kwanza ilikuwa Katoloni versus Olympus, tumetoka 2-0. And the second game we had with Vatican, tumetoka 1-0. We thank FKF League for giving us as girls the opportunity to play today's game, because we are always not playing other games before, but we thank FKF for this match for today. The mistakes that made us lose our second game were, example, dribbling in a place that we shouldn't. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwĩloela vilingi wa maũvoo. Nĩ kwendea ũsyaĩĩsya mwaĩlu wa ilungu ila syeteele vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtawa Betty wa Mwania, tinda nesa.